Ado tuturan satuo sang Prabu di jagat garbejano. Ido seneng maboros ke alase. Kairing juru boros muah banyak. Ido sang Prabu madue cicing sakti. Cicinge madan irakrek sakti. Bulune belang rakrek. Layahne masih rakrek. Iyo tusing bisa ngoyong. Sang Prabu sedek maboros di alase. Burone pada jerih. Makejang alih tongos mengkeb. Nanging irakrek sakti tuah nyilapin enjek-enjekan burone. Juru boros nugduk uling duri. Saget tepukino burone subuh mati. Juru boros itu sing tuyuh. Sake walu biuman borosan. Banyak yang makejang liang. Setatuman lunas surudan. Sang Prabu ledang pesan turut sayang teken irakrek sakti. Iyo kapopekin ngamah. Setato parak teken sang Prabu. Makhluk kelu burone kewah. Mawinan sangkep di beten bunute. Burone sana gede-gede subuh pada nyongkok. Burone sana cenik-cenik pada pagrunyung. Burone sana bisa makeber subuh pas liwer. Itu ilutung matakon. Nah, ibu burona alas saja makejang. Jani lawan irakrek sakti. Nyen bani ngarepin iya. Yadin ngadu kasih tengah. Yadin ngadu dayo. Jutet ne apang si de iya ngemasin mati. Burona makejang siap. Pamuput ne imiong ane sumanggup. Iyo sanggup ngematiang irakrek sakti. Maruk itu burona makejang uyut. Adoane ngadesem. Adoane matengkem. Imacan bangun magebras laut sesumbar. Beh. Ibu miong buron berag ngakuanen. Nah, yen sajo ibu nyidang matiang irakrek sakti. Ijang lakar ngamah taen ibone duang cocolan. Burone anilenan bengong teken sesumar imacan. Ilutung kewah ngitungang burone. Lantas nunen imiong apang engal majalan. Di subane neked dipuri, ditu iyo menek temok. Laut menjalan di rab umahe. Apang tusing bakat silapino injek-injekane teken irakrek sakti. Kacerita jani subuh sandikale, sang Prabu merayunan. Imiong mengkeb di temboke, benengan dur rido sang Prabu malingge. Irakrek sakti nyungenget beten. Nyongkok diajeng sang Prabu ngarepin rayunan. Ditu imiong kelad-kelid. Ngawinang irakrek sakti ngongkong. Sang Prabu ngentungang ngasih akepel madokan be. Sakewale tu singak maha teken irakrek sakti. Imiong buin dengak-dengok. Ngawinang irakrek sakti gedeg. Laut mecakal ngedengang caling. Sang Prabu buin ngentungang ngasih. Nanging buin tu sing amah teken irakrek sakti. Imio ngenjotang nengok nyaru-nyaru lagi hulung. Lantas irakrek sakti ngangsahan makecok manek nagih nyokroh imio. Nanging tu sing bakatan. Irakrek sakti ulung nepen rayunan itu sang Prabu. Ditu sang Prabu duko lantas hidung ngambil gelewang. Sahaso nyakitin irakrek sakti kantos mati. Ilutung tekoda di panureksa. Saget tepukina irakrek sakti subuh mati. Mawinan iyo engal malipetan ke alat tur ngarahin. Buruane makejang began. Imacan sepang jengah. Nagih ngamah tain imiong. Sakewalo imiong tu sing ngadiati. Untuk mawinan sabilang imiong meju taina urugina.
apang tu sing amah teken imacan.